Nelitum ladak Diphu angkang along labangso sit-in demonstration nelitum kangni nangkok abang ke lahenlo je India along, India adet pi along education system aputhak kacharipon kechokche labangso student atum phonang olo, NEET paper tame ki-leak loksi batai 112 lo kadokave paper pen. Laso angbong pen NEET paper son son tame leak det pusi lason itum angthek thekpon longlo. Lasi labangso paper leak aputhak All India tame chesong ponlo, labangso kachesong CJP atum lead ponlo, Abhijit lapen Saurabh atum lead ponlo, laso along Sonam Wangchuk akehai tame lead pon, dodunlo, hunger strike dodunlo, laso aputhak all North East a-state atum an tame, student atum an tame labangso along protest along cherapdunlo je, ison akemang ke lahenlo je, Education Minister, Union Education Minister Dharmendra Pradhan aphan resign nangji, alangli kejapon chokchelo pen labangso demand pen chunponlo, resign nangdetlo pu pensi nelitum isi ke pini alanglitum aphan Student Federation India angkang do-an, North Eastern student do-an aphan tame nelitum herere pin pen government aphan kechokche alam kejongdun hai pen kachesongdun apot, kachepahai un apot labangso kachiro nelitum aphrangsi pajirponlo. Lalo. Secondly, ilitum along Assam arlo tame land rights aputhak nelitum chesongbomlo. Karbi Anglong tame solar project, Karbi atum aning kehanghe project, lason thakthaksi pump storage project, Karbi atum aning kehanghe project, longle kepek thekthepo project, hala haihui nangkebi along tame nelitum chesongsi Joint Struggle for Land Movement Assam pensi nelitum klemrappet titilo. Labangso along nelitum APHLC atum tame hadak dodunlo. Lason thakthaksi Pranab Doley akehai tame convener lo, Subroto Talukdar tame hadak convener, joint convener dolo. Lasonsi menang an Aditya Rabha kadokave atum tame land rights aputhak kache-fight atum an ke ilitum arjap rappetsi nelitum klembom. Sitame pini arni Himanta Biswa Sarma a-government, kejapon a-government abangke lahai alongle kecherai kejapon asongja atum aphan klem kangsam kebeng, jail kebeng asai si alangli klempon. Lasi nelitum pu abangke land right defenders atum aphan Himanta Biswa Sarma pen kether kehap pen kenep nelitum chedonde, nelitum kroikre lapen labangke chi-withdraw nangji alanglitum lapen kenep nang an aphan Pranab Doley, Aditya Rabha, Rajiv Pegu lapen Bhaskar Saikia bangpho lapen hala Adivasi leader do inut, Nath, Pradip Nath, Amit Nath, alanglitum aphan an tame unconditional pen release nangji pusi nelitum pulo. Athema alanglitum ke amethang jongjong ale che-fight kali. Alanglitum karjap Karbi atum aphan chot kali, Mising atum aphan chot kali, Rabha atum aphan chot kali, Tiwa atum aphan chot kali. Assam along indigenous atum aphan longle phelang non corporate atum kithi, Adani Ambani atum kithi, government atum kether kehap pen kithi, halabangso alam si alanglitum ke-raise chot, halabangso alam si alanglitum rat aphan ka-represent. Lasi alanglitum aphan aron re pen kenep abangke release nangji pusi nelitum pini labangso sit-in demonstration pen appeal pon lalo. আজি আমি seat and demonstration কি কাৰণে বহিবলগীয়া হৈছে যে প্ৰণৱ দলেক তেখেতক গ্ৰেপ্তাৰ কৰা হৈছিলে, কিন্তু আজিলৈকে তেওঁক মুক্তি দিয়া নাই। এইটো বহুত দুখৰ বিষয়। বেয়া লাগে, আমাৰ ট্ৰাইবেল লিডাৰো কেইজন আছে আৰু আমাৰ six schedule area মানুহ হয়, গতিকে তেনেকে অন্যায় কৰিব নালাগে তেখেতক। তেখেতে একো বেয়া কাম কৰা নাই। তেখেত দুখীয়া ঘৰৰ ল'ৰা হয়। তেখেতে দুখীয়া ৰাইজৰ কাৰণে তেখেতে মাত মাতিছিলে যে ইংলেং পথাৰৰ মাটিটো কাৰ্বি আৰু আদিবাসীসকলৰ মাটি হয়, তাতে ছায়াত হোটেল বোলে বনাব, পঞ্চম তাৰকাযুক্ত ছায়াত হোটেল এইটো খুলিব বুলি তেওঁলোকে ডিক্লেয়াৰ কৰিছিলে। অতুল বৰা, MLA, Bokakhat. গতিকে তেখেতে বহুত বাৰ তেখেতে কাৰ্বি মাটি দখল কৰিছিলে। এতিয়া AGP চৰকাৰৰ দিনত তেখেতে দুইবাৰ কাৰ্বি আংলং মাটি দখল কৰিছিলে। 6 and 7 editionত। তেতিয়া অসম গণ পৰিষদ চৰকাৰ, চিফ মিনিষ্টাৰ প্ৰফুল্ল কুমাৰ মহন্ত আছিলে। তেখেতৰ দিনতে কাৰ্বি আংলং মাটি দুইবাৰ দখল কৰিছে, 6 আৰু 7 editionত। গতিকে Sixth Schedule area মাটি তেখেতে কেতিয়াও দখল কৰিব নোৱাৰে। একদিন আমি চেণ্ট্ৰেল যিটো Survey of India, সেইটো মতে আমি এই মাটিটো একদিন কাৰ্বি আংলং মাটি হ'ব। গতিকে তেওঁলোকে দখল কৰি লাভ নাই। এইটো কাজিৰঙা মাটিটো, কাজিৰঙা যিটো নেশ্যনেল পাৰ্ক, এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি হয়। তেওঁলোকে AGP দিনত তেওঁলোকে দখল কৰিছিলে। তেতিয়াও আছিলে অতুল বৰা আছিলে, তেতিয়া প্ৰফুল্ল কুমাৰ মহন্ত আছিলে মুখ্যমন্ত্ৰী। গতিকে বাৰম্বাৰ তেওঁলোকে Sixth Scheduleৰ মাটি দখল কৰি আছে। এতিয়া হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ দিনত এতিয়া তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলং মাটি আম্বানী আদানীক বিক্ৰী কৰি আছে, Sixth Scheduleৰ মাটি। গতিকে এইটো আমাৰ কাৰণে এটা সংৰক্ষিত কৰা আছে tribal belt and block আৰু Sixth Scheduleৰ মাটি। তেওঁলোকে কেতিয়াও দখল কৰিব নোৱাৰে। এইটো নিয়ম নহয়, এইটো সংবিধানত লিখা আছে। কিন্তু তেওঁলোকে সংবিধান নামানে, BJP চৰকাৰে। তেওঁলোকে Sixth Schedule নামানে। এইটো RSS লগত মিলি পেলাই তেওঁলোকে দুখীয়া ৰাইজক অন্যায় অত্যাচাৰ কৰি আছে আৰু ষ্টুডেণ্টবিলাকক অত্যাচাৰ কৰি আছে, ছাত্ৰ সংগঠনবিলাক, ছাত্ৰসকলক তেওঁলোকে অন্যায় অত্যাচাৰ কৰি আছে। এতিয়া আমি অলপ আগত দেখা পাইছো নিউ দিল্লীত, যেতিয়া তেওঁলোকে ধৰ্মেন্দ্ৰ প্ৰধান তেতিয়া ৰিজিগনেশ্যন দিব লাগে বুলি তেওঁলোকে দাবী কৰিছে, তেতিয়া এইটো আন্দোলনৰ সময়ত দিল্লী পুলিচবিলাকে ছাত্ৰ সংগঠনক, ছাত্ৰবিলাকক পিটিছে, মাৰিছে আৰু কিছুমান হাত ভৰি বেয়া কৰিছে, চকু বেয়া কৰিছে, চকুও বেয়া হৈছে কিছুমানে। আৰু তেখেতে এতিয়া হস্পিটেলতে আছে কিছুমান। আৰু তেতিয়া সোণম ৱাংচুক ছাৰো আছিলে, তেতিয়া তেওঁলোকে অনশন বহিছিলে, অনিৰ্দিষ্ট কালত হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক কৰিছিলে সোণম ৱাংচুক ছাৰে। তেখেতক ধন্যবাদ দিব লাগিব। তেখেতে ৰাইজৰ কাৰণে, দুখীয়া ৰাইজৰ কাৰণে তেওঁ মানে হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক বহি আছে কণ্টিনিউ। গতিকে তেখেতক কেতিয়াও আমি পাহৰিব নোৱাৰো। সোণম ৱাংচুক ছাৰ আমাৰ দেশৰ কাৰণে, ভাৰতবৰ্ষৰ কাৰণে তেওঁ চিন্তা কৰি পেলাই আমাৰ ভাৰতবৰ্ষটো মানে শিক্ষা ক্ষেত্ৰত উন্নত হ'ব লাগে, সেইটো চিন্তা কৰি তেওঁ হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক বহিছে। আৰু তেওঁলোকে চেষ্টা কৰি পেলাই যিটো CJP, Cockroach জনতা পাৰ্টি, তেওঁলোকে আন্দোলন কৰাৰ পৰা তেওঁলোকে ছাকচেছ হ'ল। আৰু তেওঁলোকক ধন্যবাদ দিছো। তেওঁলোকে অশেষ কষ্ট কৰি পেলাই দিল্লী পুলিচৰ লাঠি খাই, তেওঁলোকে মাৰ খাই, তেওঁলোকে হ'লেও, যেনেকে হ'লেও ৰাইজৰ কাৰণে চিন্তা কৰি, দেশত, ভাৰতবৰ্ষৰ ৰাইজৰ কাৰণে, ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে চিন্তা কৰি, দেশ চিন্তা কৰি পেলাই তেওঁলোকে কষ্ট কৰি পেলাই আন্দোলন কৰিলে, আৰু গতিকে ছাকচেছ হৈছে, আমি বহুত সুখী হৈছো। তেওঁলোকে ডেমক্ৰেচিটো আছে আৰু এইটো তেওঁলোকে দেখুৱাই দিছে। ভাৰতবৰ্ষত এতিয়াও ৰাইজৰ সহযোগত ডেমক্ৰেচিটো জীয়াই ৰাখিব পাৰে বুলি তেওঁলোকে দেখুৱাই দিছে। ধন্যবাদ। Pini nelitum dak sit in demonstration do dak la flyover arum along. Laso aputhak labang ke lalo je, ilitum Sonam Wangchuk aphan choro nangji. Non student atum aphan alangli kangjinso ajoine alangli ni 26 an alangli an choche jonje alangli akemang. Student aphan bang 21 do alanglitum la NEET paper leak alanglitum ajoine ha, NEET paper leak ajoine alanglitum apran che-en bang 21 do. Latum aphan setame alangli Sonam Wangchuk abang ke la jitu alanglitum apran damjui atum aphan abang ke kuti isi isi mate crore isi isi tangka pinangji pusi alangli demand lo. Lapen jitu ladak ke protest along, ladak jitu Delhi Jantar Mantar along, ya, jitu kedam ala student atum areng ahu keso, alanglitum aphan sitame case isi ta papon nangne pu alangli kipu. Labang ke alangliphan choro re-un-e lapen ilitum dak la Dharmendra Pradhan aphan istifa chipi nangji pu laso aputhak non ning arongpiklo, alangliphan istifa pachipi-etlo. Lasi lason thakthak ilitum ladak Karbi Anglong along sitame, Assam Karbi Anglong along sitame ilitum asar J I Kathar aphan ilitum choro re-un-e, alangli thekser reser abangphu. Lasi ilitum dak Karbi Anglong along sitame J I Kathar sar asonson aphan jongsi ilitum CM anghoi pangni long, ilitum vote jok pen pahai long pu ason tangte ilitum Hemprek ke longvekji lake. Lasi ilitum non kevangji election ahut abang ke ilitum anuttin sitame ilitum akethek aphan le ingvai lonang, akethek pulo tangte komatlo pulo tangte ilitum asar J I Kathar sar aphansi ilitum non abang ke ining aklong pen matha pen chikisi non kevangji abang ke ilitum election abangphutin ta APHLC aphan jok pen pahai lote ilitum asar J I Kathar ke Hemprek aphan abang ke lake nangvanpi thekvekji lake. Alangli athe IAS officer la alangli ke kethek pame keman tanglo, non retire det pen aphi alangli APHLC ahong klam along alangli kevang pen ke ilitum ining karongsi kenangji itum Karbi Anglong arat atum an sitame. Lasi ilitum non anuttin sitame ining chipi lonang, Hemprek jongsi kenangji pulo tangte ilitum hanti pensi ketolong nangji pulo tangte ilitum sar J I Kathar aphan le ilitum laso anghoi along mate CM anghoi along non kevangji election ahut ilitum vote jok pen pahailo pulo tangte itum akeme angthek vangvekji lapen te klar-et klar borsi ilitum Karbi Anglong along ke dolongji. Lalo neli ahin pen ke. Lapen autonomous state non ningkan phokep suselo itum autonomous state kehang. Non an nangpipelang. La nangkipipe apotsi, nangkipipelo, lapen aphrang kedengdunde Mikir okora pu nangpu bom ahut. Ilitum dengdundedetlo, okora saisi apot haladak, halabangso ahut MLA atum ta, Karbi MLA atum. Amatsi MLA, MAC, CM atum anta lo, minister ta lo. Okora amatsi Autonomous Hill State halabangso ahut dengdundedetlo 1969 aningkan. Lasi non nelitum hangbom ta non ke longle. Seta non nelitum ako hangdunthu pini a-memorandum along ta. Je labangso a-Autonomous State Article 244A pen ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao aphan nangpiserak nangji. Nangpiserak ra labangso amikir okora a-stigma, stigma, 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 labang hekplot nangji pusi nelitum autonomous, ilitum memorandum along tokdunlo. Lahelo netum pini ka-demand ke. Jasemet ke lalo, lapen ke netum alongle anthu ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao, lapen hala plain district angbong ta tribe atum alongle an, Rabha tame, Boro tame, Mising tame, Tiwa tame, lapen ason kaprek kaprek a-tribe atum tame, labangso alanglitum alongle anthu ke Adani, Ambani, Greenko, DS Company, lapen ason kaprek kaprek atum aphan development aphan pura, hospital, hotel aphan pura kapachobei pen longle nangthi-et longledet nangji pusi nelitum memorandum along tokdunlo. Labangso memorandum non DC a-agent komatlone ADC ba magistrate seta vanglote, ba netum jongsi pidam nangji pulote hadak seta pidampo. Lapen pini dak nelitum monit do-o-edetlo, abinong ke nelitum la kheti keklem tik ahut, sai katiki tik ahut ke nelitum demonstration ta dode pulo. Seta non ke donangkoklo, hala alam dokok amatsi. Athema Pranab Doley atum aphan, Aditya Rabha atum aphan non anta release lelang. La amatsi nelitum donangkoklo, lapen dothujilang. Kevang un-e atheke sok kacho-eji ta pini abang derveretlo, arve ke, arve kave pen apot, lang kave pen apot. Lasi monit komheklo, komhek seta nelitum a-demand abangke ingtangkring a-demand nelitum pidun thulo. যে মূলত ভূমি আন্দোলন কৰাৰ কাৰণে, আমাৰ যি জনজাতীয় মানুহ, খিলঞ্জীয়া মানুহৰ মাটি ৰক্ষা আন্দোলন কৰাৰ কাৰণে প্ৰণৱ দলে, আদিত্য চন্দ্ৰ ৰাভা, ভাস্কৰ শইকীয়া, ৰাজীৱ পেগু, বিজিত কুটুম আৰু অমিত নাগক অসম চৰকাৰে গ্ৰেপ্তাৰ কৰি জেল হাজতলৈ প্ৰেৰণ কৰিছে। আৰু ইয়াৰ বিৰুদ্ধে গোটেই অসম জুৰি যি আমাৰ আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচী চলি আছে, এই কাৰ্যসূচী আজি দুফুট হৈছে। আৰু এই কাৰ্যসূচী চলি থকাৰ সময়তে অসমৰ অসমীয়া মানুহ এটা জটিল পৰিস্থিতিৰ মাজেৰে আগবাঢ়ি গৈছে। আপোনালোকে নিশ্চিতভাৱে জানে যে শিৱসাগৰৰ যি বানপানী, ডিব্ৰুগড়ৰ যি বানপানী, আৰু তাত শ শ মানুহ মৃত্যুবৰণ কৰিবলগীয়া হৈছে। কিন্তু এই আমাৰ যি এই আন্দোলন চলি আছে, এই গোটেই এই কথাৰ পৰা আমি এটা কথাই অসম চৰকাৰৰ ওচৰত ক'ব বিচাৰিছোঁ যে চাব যে অসম চৰকাৰে যি মূলত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা মুখ্যমন্ত্ৰী হোৱাৰ পিছত যি জধে মধে যি উন্নয়নৰ কাম হাতত লৈছে, তাৰ পৰিণতিতে আজি এনেকুৱা বানপানীৰ সৃষ্টি হৈছে। আৰু এই বানপানীৰ ফলত মূলত আমাৰ শ শ খিলঞ্জীয়া মানুহে মৃত্যুবৰণ কৰিবলগীয়া হৈছে। আজি নগালেণ্ডৰ পাহাৰ কাটি সেই পাহাৰৰ মাটি ফ'ৰ লেন ৰাস্তা নিৰ্মাণৰ কামত ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে। তাত ব্যাপক হাৰত কয়লা খনন কৰা হৈছে আৰু তাৰ পৰা কমিশ্যন কোনে পায়? হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই পায়, অমিত শ্বাহে পায়। গতিকে আজি যি বানপানী হৈছে অসমত, এই বানপানীৰ মূল কাৰণ হৈছে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ আশে পাশে থকা ইক'ছিষ্টেমটো। আৰু এই যি আমাৰ যি এই ভূমি আন্দোলন, এই সামগ্ৰিকভাৱে এই যে জধে মধে কৰা উন্নয়নৰ বিৰুদ্ধে আজি ৰাভা হাছঙত তেওঁলোকে ছেটেলাইট টাউনশ্বিপ কৰিব বিচাৰিছে, কাৰ্বি আংলঙত আদিবাসী মানুহক উচ্ছেদ কৰি পেলাই five star hotel নিৰ্মাণ কৰিব খুজিছে। কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাওৰ কথাটো আপোনালোকে সবেই জানে। ইয়াত তিনিটাকৈ pump storage project, compressed biogas প্ৰকল্প, চ'লাৰ পাৱাৰ প্ৰজেক্ট, যিবিলাক উন্নয়নৰ লগত সাধাৰণতে আমাৰ স্থানীয় মানুহৰ কোনো ধৰণৰ সম্পৰ্ক নাই। আৰু এই গোটেই ধ্বংসযজ্ঞ, যি উন্নয়ন, এই উন্নয়নৰ ফলত যি ধ্বংসযজ্ঞ নামি আহিব, সামগ্ৰিকভাৱে ইয়াৰ বিৰোধিতা কৰাৰ ফলতেই আজি আমাৰ সতীৰ্থ প্ৰণৱ দলে, আদিত্য ৰাভা সহ ছগৰাকীক জেল হাজতলৈ প্ৰেৰণ কৰা হৈছে। আপোনালোকে জানি আচৰিত হ'ব যে এগৰাকী সন্ত্ৰাসবাদীকো এনেকুৱা আচৰণ নকৰে। প্ৰণৱ দলেক কেৱল মাত্ৰ আৰু কেৱল এই স্থানীয় মানুহৰ ভূমিৰ অধিকাৰৰ কাৰণে মাত মতাৰ কাৰণে 7 দিন লকআপত ৰখা হৈছে। এগৰাকী সন্ত্ৰাসবাদীকো ইমান অত্যাচাৰ নকৰে। প্ৰণৱ দলেৰ কি দোষ আছিল, আদিত্য ৰাভাৰ কি দোষ আছিল যে তেওঁলোকে আমাৰ সাধাৰণ মানুহৰ, জনজাতীয় মানুহৰ, খাটি খোৱা মানুহৰ, খিলঞ্জীয়া মানুহৰ মাটি ৰক্ষাৰ কাৰণে আন্দোলন কৰিছিলে। গতিকে আজি আমি ইয়াত ডিফুত এই APHLCৰ উদ্যোগত যি এই seat in demonstration কাৰ্যসূচী হাতত লোৱা হৈছে, তাৰ পৰা অসম চৰকাৰলৈ এটা মানে সম্পূৰ্ণ এটা দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ যে এই আমাৰ সতীৰ্থসকলক, যিসকলে ভূমি ৰক্ষাৰ আন্দোলনত জড়িত হৈ যে অসম চৰকাৰে যিসকলক গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছে, তেওঁলোকক অতি সোনকালে তৎকালীনভাৱে মুক্তি দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে। আৰু যি এই বানপানী হ'ল, বানপানীৰ ফলত যি শ শ মানুহৰ মৃত্যু হ'ল, অসম চৰকাৰে এই বানপানীক ৰাষ্ট্ৰীয় দুৰ্যোগ হিচাপে স্বীকৃতি দিব লাগে আৰু 2015 চনৰ relief manual act মতে নহয়, নতুনকৈ সেই relief manual act সংশোধন কৰি পেলাই কমচে কম, আমি এতিয়া এমাউণ্টটো ক'ব নোৱাৰোঁ, প্ৰত্যেকজন মানুহে যাতে পুনৰ এই স্বাভাৱিক জীৱন যাত্ৰালৈ ঘূৰি আহিব পাৰে, তেওঁলোকক এনেকুৱা এটা আৰ্থিক পুঁজি তেওঁলোকে যোগান ধৰিব লাগে। এইখিনি আজি আমাৰ ইয়াৰ পৰা দাবী। গতিকে আজি ইয়াৰ পৰা এটা কথা স্পষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ যে উন্নয়ন, জধে মধে কৰা উন্নয়ন অসম চৰকাৰে বন্ধ কৰক আৰু এই জধে মধে কৰা উন্নয়নৰ বিৰুদ্ধে মাত মতা মানুহক তেওঁলোকে গ্ৰেপ্তাৰ কৰা বন্ধ কৰক।